Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, ken intarik na en da sa ken ragsak, adag itoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastaritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sa nga pada papagayam. Manipod dito in Nemers Entertainment Production Center, ito Nemers Studio 1. Masaragan di Barangay 31, Talingaan, City Lubot West, Lawag City, Locos Norte, Philippines. At ito man na sumangbahay di programa. Dear Manong Nemi, kanat iti pagkahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawag itinembag ng bigat, nembag nga daw, nembag nga oras. Kada kay amin nga sangapada, mga kanemers. Pag-share nyo ti programa ti please, share. No amin kayong agbuyag at ag-share kayo. Apo, nagpintas kid din. Ti pagkasalitaan ni Carmelita, nga napoluan, talek. Amo nyo ti talek, panagtalek. Yan. Panagtalek, talek. Sila tay panagtalek mo keng kuwana. Pagtalkan ka, talek. No mapagtalkam, awan panagduadwam. Parang ganon. Kasi lang kumano asawa, ada ka di panagtalek mo iti asawa. Siyempre, asawa, nagtalekak. Ada ka di panagtalek mo iti anak mo. Siyempre, anak ko, agtalekak. At ka di pa nagtalek mo iti ina kidamam, siyempre, nagandak kanya, taleka. Mamatiak kasi ay, pamati, panagtalek. Anya ti kita sa ipasimundaag ni Carmelita karito yung title ti pakasalitaan na talek. Anong pakaalaan di kita'y agsisina? Kapot siguro ta nakurang ti pamateg, ken kaawan ti talek, panagtalek ti tunggal maysa. Sa gudangar ti surat ni Carmelita, Dear Manong Nemi, idagtur pusak iti kolehyo ketrugya konti agtrabaho Manong Nemi. Sana kaya't ni Mami, nga di mismo, nga idadolwan na imatmatunan niya, akumpanya, ket isut pagtrabahuak. Uhin, kaya't na Manong Nemi agtrabahuak iti sabalik nga kumpanya. Ngamin, no, iti mismo nga kumpanya ni Mami ti pagtrabahuak, nito agalanganin basit, digiti empleyado kanyak. At siyempre, amudak, kuko, anak-nak, ti aking kuko, iti kumpanya. Nabinmitnas ka na, Manong Nemi, nga muna akpalang agtrabaho for how many years, iti sa bala kumpanya. Yan tangay, kat kabaylan na pailaeng timang manage, tanapigsa pailaeng ni Mami. No, agabay kami, Manong Nemi, kadagidi nga panawon, kat kaskam lagkabsat. Tanapintas ni Mami, akasmet, iti kinapintas ko. Nga mapay, nga ni Mami lang ti magbagak, nga awan ti daddy. Manong Nemi, no lagi pa yun may kini Mami, tinapalabas,
biyang milang tagsan na ay uno saan nga maliklikan latamat nga tumrem dagiti luwa ni mami. No kasano nga min manong? Pito pa lang idi titawin ko. Idi agsina da mami kini daddy. Anya tinagsinaan da. No salud-sudak deta kini mami. Na minanon nga bagakan ka. Kaninistorya ka. Imposible nga sa mong malagip. Mami, puno kayat mo kalimanin nga buyayin no kasano nga agluwaat. Naskin ka di nga agluwa kayo, mami, nung lagapen nyo tinapalabas. Siyempre. No pinalpas kong nga inawat ti kinapod no. Nga madala tangot masagid iti kaon ka nga masair nga nasakit nga iso tibang kubuhay ti luwa. Tano ko, no pa hinabayagin nga si papakawanak kini dadim. No pa hinabayagin nga nagmaumawon ti gurak ken kuana. Ngem no may palagi, siyempre, masaktanak. So I'm sorry, ha? Bayan nyo, mami. Saan ko doon nga taktakamatin, kanipal palagip ka na kayo. Promise. Ngayon naman minsan, mami, kat talaga nga saan nga maliklikan eh. Malagip lahat nga malagip tira palabas. Numampay ko na nga pass is pass. No need to discuss. Ngayon saan nga di nga tinapalabas kit iso tirombay nga pagibasaran para tagdamakit ng sakbayan. Tama. You're correct, iya. Iso nga ka, tikang kanayon ko yung bagbagakin ka ita. Nagraduar ka ni ti college, agtrab-trabaho kan, saan nga maliklikan nga mapangganto ni ti na estaduhan na panagbiag. Itantigundaway nga pananglukat mo matin ti pusong para kinayat. Iso nga, piliem, tanangim tagpili. Sa anak nga tultulatin. I promise, mami. Saan kay nga tultulatin? Nulubong ni ayat tiwag sa salitaan. Dantun pa kariknak ti ayat, iyam amok to nga dagos ka na kayo, sakbay nga aklonek, tada kayo ti mangkilatis no okay para kanyak. Okay. Dahil tulag ta, it's a deal, iha. Saan ka basta desisyon? No sa mo nga, human kanyak. Kahit no okay honak, di okay man kang ka. Kasano nga rin, mami, no, saan nga okay ka na kayo? Kahit okay man talata kanyak. O kahit talatakin ka, nga di mangtungpal kanyak. Hanggang nasaysayer kung maano, padpada ta. Ngawan ti sumpya. Sige, mami. Tarangag tagpili. Diyak kayat ti may pada ka na kayo. Nga, sinaktan na kayo ti lalaki. Itilikodan nga nagbalin kayo nga napudno. Sigon ti istorya ni mami manunemi inayat na ni daddy. Itilikodan ti amin. Na ni daddy manunemi kat naggapo iti baba. Ingarigatan lang ti umato tapno rumang ay ti panagbiag na. Sumupyat idin dalulo kini lula iti relasyon da kini daddy. Da mami kini daddy. Ngayon pinagturay ni mami manunemi ti puso na nga gayat kini daddy. Tamamati ni mami manunemi nga santong aramiden ni daddy. Iti mang pasakit ken kuana. No labsak tagsao manunemi ni mami tinang pabasa kini daddy. Ngay di makapagturpusen ket adun dagiti ammo na may panggap iti negosyo. Duwadan tinang gamulo iti impatawid dalulo kini lula nga negosyo para kini mami. What? Awan kano idi ti problema da
nga gasawa, gabot na nakasesya at nakapimpintas, nakaururnos, iti langin-langin da. Kasi lang nagbidot, dalulo kinilula, nga nangibaga, nga sa nga ayaten ni mami ni daddy. Ta saan ka nga mapagtalkan. Ngem, inted amin ni mami, ti amin nga talek, para kini daddy. Ken namati. Ngem, idagtawen akong tipito manong. Malagip ko launay. Masansan nga gapapan da daddy kini mami. Awan ti sabali, hindi nga pag-apaan danusan nga may panggap iti panagbabae ni daddy. Ada ka no other woman na manunin. Ipapilit mo din ni daddy manunemi kasbang mangig ko tadanakim ko din pitot tawan ko ni. Ngawan ti kinagpayasuna. Mangmangig ko matidin manunemi ti bagbaga ni mami no saan nga gapu keng kuana. No saan nga gapu kadakwada. Kat basura ka no ni daddy. Saan ka no nga nakadanon ti pedestal nga ayan na ita no saan nga ni mami tinangitag ay keng kuana. Nakaslay kang kanayon nga bagbagay din ni mami nga awanan utang nga ng baganakem. Ibagbagamit ni daddy. Nanuan yaman ka no tinaitulong da mami kang kuana kat trinabakon na kano ini. Ngayon ka manong nemi nga namin pinsanan nga saan nga naurnos ti relasyon da dati kini mami. Anapasamak ba nung nemi di panagsinadan? Kabato na tuktalan nga mismo ni mami ti kinapudno nga dan sa baling nga pamilya ni daddy. Samad nga rod nga nagpakawan ni daddy tapos iwaga na kumang nga give me another chance. Adadamot na kinaikayat ni daddy manong nemi. Ti may kadwa nga pamilya na ngem irida kami kini mami. Sa alang nga ni mami tinasaktan manong nemi siyakpay. Itilikodan tinaganus nga panunot ken narasingar na. Napasamak ti ba nagsina ti ama kininak. Napasamak ti ba nakapukaw ko ni daddy. Apa nakapukaw ni mami ti asawa na. Gabot talaga nga legal nga agasawa da mami kini daddy. Kat nainagan matan kadakwada manong nemi. Deta nga negosyo. Deta nga siguro tinagtalkan wano naggatangkanan ti ulo pakinakam ni daddy. Na siyempre no mapasamak ti panagsinada. Iti korte. May deklara sa diyang rumpeng apagbingayan dati amin. Wala nga tanuan niya kano ti bagbagay idi ni mami o no ni lulo kinilula nga naikamkamang laeng ti amak. Nga retay nanyaman ti bagbagada nga no awan no saan nga gapu kadakwada kat saan kumakastat nakagteg na. Saan ko mga bimagnang, saan ko mga rimang ay, no saan nga gapu ti pamilya ni mami. Wala anyaman ti bagbagada kasta, tilintag ka talaga. Nga equally divided. Tinainagan kadakwada nga pagsanikwaan, iridayta nga panagsinad. Nadayta ti kapuna no apay manunemi nga napalang wadlat ta ti amak nga mag-isina tinak. Ken kagrunan ti amin manong. Awanen ti panagayat ni daddy kini mami. Agasmet ti kaawanen ti panagayat ni mami kini daddy. Awanen. Gabot na dadailan tinted na nga talek ken kuana. Kasta manong nemi ti inot nga panakaawat ko ti sitwasyon kabayatan ti panagbatsyod ti panunot ko. Nawampay ay ayak unay ti bagik, nagsaya at ti biyag mi, nagpintas ti balay mi, at akatulong mi, nasaliwanwan kami. Ngem apay, nga dakurang ti pamilya.
nga apay nga awan ti ama, taddan iti sabali nga pamilya. Iti pa nagbalasang ko manong nemi maulit-ulit day ta idi nga pamagbaga patigmaan ni mami kanya. Saan ka pa ilang agayayat? Pas nang patagbasa? Agturpos kat college? Kat si kanto timang tawid. Dito tawid ko, apa nakabingay ko. Iti pa nagsidam iti amam. Ngamin to nagtrabaho ka, saan to pa lang nga dito'y kumpanya at pagtrabaho am. Aging kakayak. Sa mundo lang sangwanan, tipitik ti pusom, intong dumteng ti ono panawin. Kat sapay ko ma, Carmelita iha, tasangkan to nga may tulad kanyak. Sapay ko matasangkan to makasarak, iti kas iti amam. Kas may isa nga anak, idi manunay migat may iliwak iti amak, pasariad dapat iti kundaway nga tawagan. Kumustaik? Kumustaik ida? Unusahan kiti sumot imang kumusta kanyak. Ngayon pinaritan nag-idin ni mami. Kapag parparitan nak ni mami, no saan nga tumawag ni daddy kanyak, saan kami mata na makapagsalita? Ngayon tinauding amok, nadamag ko manunemi ket addan dua akabsat ko iti ama. Napaanal manunemi ti kalaysada ngem saanin nga pinastrik pay. Saanin nga linuktan pay ni mami di puso na. Tawan kanon ti panagtalek na iti asinuman nga lalaki. Kalpasan nga inted na ti talek nga naited kini daddy kaputan na dadailan data nga talek. Dinan kayat pahig ti bangted pay ti talek, iti sabali nga lalaki. Umanay kanon manunemi nga daak. Umanay kanon manunemi nga masikasod na nga nasya at tinegosyo. Umanay kanon nga into nag-asawa, kadadan to napuko na. Sana ulit-ulitin, sapi kumanak, tas saan ganto nga may pada kanya. Pwede ba nagtrabaho ti sa bala o kumpanya, manunemi, siyempre, adumantig ti salsaludsudan na kanya ka. Carmelita, Abi nga dito ka, kadadabukod yung negosyo. Kaslamo na gurguran ni mami. Abi di ka mapanking kuha na, tinulong kayo. Kabaylan ni mami. No din ako makabaylan, inayapan na kuman. Sakto lang siguro, asikaso ni negosyo ni mami. Into nagritiron, kaya di nang kaya. Lusikan ko na ng tukanyak diso. Kahit, kaano itong harating yung mamum kanya, ti boyfriend mo? Kasi naman dahil yung mamum kanya boyfriend ko. Ha? Agnes, then tata, awon pa tinaklon ko karag di. So, agar-arim kanya. Apay ngamin. Di ka lang may tultulad kanya, friend. Apay, i-oridad na ako di high school at the boyfriend ko. Baka nagradura ka ti high school nga sa nga virgin. Ay, ako man ako. Kan may sa nagradura ka ti college nga virgin. Ngayon tangay. Ita, alos nagriblibin kami ni Marvin. Kliblipin kayo ni Marvin. Di saan ka nga virgin? Saan? Abay, live-in pa lang. Isot kayat na eh. Tapay. Saan ka no pa lang sigurado? Susapo. Simrik ka katikas taga relasyon, saan ka pagayam nga sigurado? Kas pagadikan ta saan ka katuluyan, di awan tunti sarang mo, nga ropa miti lalaki nga naikariparakin ka, ta saan ka man nga virgin. Sino sampay lang nga sigurado? Sika o ni Melvin? Marvin mo naman. Ay, ni Marvin. Iso na, kinuri siya. Di ba nag-live-in, panaginadal mi palaing no, talaga nga ta kami. Wala nga siya katilogi. Siya katilogi, Agnes. Yung bagking kuha na talalakin dulat ta. Siya ngay, babae to ta. Yung saan ka nga virgin. Sige. Ngayon daw dahot ko nga sapi ko matadakam tumidlang. Nagrigid kami nagsapuli tayo. Di talaga nga ako.
Di tayo sigurado, ora ipatpatag mo, kanipatpatag na kamat, ora pimpinatag kayo, tunukon, agbaliw, agbahaw di pamatag. No makasapol ti, jay lalaki, uno di babae ti sa bali. Mga ron, kasano ngamin nga matukod, tinapod nung ayat. Sung batan, napadasa mo din nagayat eh. Tsaka musong batan. Aging gaman nung nemi nga nadlaw ko. Nga basta rin siya tikit kitain ti may sa garagitiya kaopisina. Kaya lang, sa baling ang departamento, nga gaabay ti departamentuda ken departamentumi manon nemi. Adalang basit divider na. Ngam no, lumabasak iti ayan na, pasara nga siya tikit kitain na, uno saan kat isumat ti lumabas iti ayan mi, siya tikit kitain na. Sino na ito nga lalaki? Kasla pamilyar kanya ko na. Naging galing masadag. Hi, Carmelita. Siyak. Nadakat-garot sa baling nga agnagan ti Carmelita ito, nasangas ka. Apay, hindi ka di malasin? Numalasin ka kumadi. Madlaw mo kumamat ka mamuka. Ngayon na ibagag tinakan ko siguro, malasin na. Oh, medyo familiar, di lang nga. Jack, sure. Sure mo, ibagag tinakan ko, I'm Marlon Rivera. Oh, kunak to ba eh? Oh, sige naman. Kasi nga, malagib mo ti Marlon Rivera. Athlete ka? Basketball player ka at university, di ba? Yeah. Dadalati ko, may isang rason no, aping nakapagbasa ak. Malaksin nga may sa aking working student. Scholar. Kan member ng university, di basketball at university. Kaya may sa karigiti may palpalaban iti tournament. Kaya at least, ano na kitin libre para kanyak. No athlete ka, iti may isang university, chikat ka, ano na kitin may libre ka sa kapila scholar. Oh. Sa ato pa connection mo, iti university, nagtrabaho pa eh. Oo, malagim kon. Kumusta ka rin, Marlon? Diyan ka din magarup nga ka-opisinahan ta. Tinamnamag, ngaya mo kumakit, ti kumpanya yo. Diba? Ada bukod yung kumpanya. Kaya't ni mami nga dito, yak. Sana ka mapaniti yung kumpanya mi. Siyempre, sa bali ngamin nukat, panakatratar ko nandak sa diya eh. Baka jak aramidin diya, ruming ko mga aramidek, kabata kuko aming arda diya kumpanya. Baka mapanunod ko tagabuso. Sa mesa, baka agalanganin ti panakirelasyon di kiti empleyado kanya. Ta siyempre, amuda nga siyak kat anak-nak taking kuko di kumpanya. Maawatan ka. Kaya makawatan ni mami. Sa kung to siguro sublatin ti kumpanya mami no. Ag-retire to ni Suna. No, adan tumatan ka duam. Tiyag balindo nga mister mo. Adan to nga natalgad din ni mamim. Oh, ano ya? Kumusta? Gustoy. Baga, tagkatrabahoan ta. Mabaling ka din nga. Nawisan ka. Tapos na pimpinas pa nagsarita ta. Nagjakto lang mo. Sige. Napaayang awis ko ka. O maramit ko. Sige, nagsubli ako sa Joy. Ang lamisaan ko. Iti ubas sa dagmanong na ni Agnes. Uy, abay. Apa nga pinaay mo? Inawis na ka. Diyan na ka malaala nga kasi dyan latan. Tabay.
Uy, malakip ko iso na eh. Sikat iti university mi. Kadi, scholar ka iso na ka, di ka athlete, di ka kaya na nasawa, nagbalik nga working student. Nakasano nga di ba? Nagapo kayo di sikat ng university, nga para laing ka rin bawak nang, tapay. Di ka tilaan ka di bawak nang, di ba ba di nga, agbasa iti ng university? E din to ni Marlon, kasadangig mo. Sikat nga basketballista iti ng university, isot nang itagtag-ay in sports. Sa bagay, nakastawa na ya. Yung kaligagom na ti amin. Kasi lamang gustak ti kaskengwana. Uy! Tan, nasiyad mo na, no adda pa kain lawa mon, sa bagay, guwapo isuna si ka. Nabalabas ti doang alawas, kalas tagtagay urayak manon naming nga ulitin kuma. Ulitin kuma manon nami ni Marlon ti Jaya na kanyak. Ngayon saan kumat nga mauray. Nagpapabawi ak mano. Sa anak matin nga sidgan. Naging iti may isang amalem manon nami na panagawid ko, tutak, hindi makita ti kotse, ti parking area. Plat, ti guma na. Ito lang na pasamak ti gusto niya. No muna kita, awan knowledge ko, may pag ti panagsukat ti tire. Sa may sa, apin siyak ko mamagubra. Ay. Naging ka, anong name ni Marlon ni Masudeg? Any problem? Ay, Marlon. Plat ti kotse, kayo? Di, tulungan ka. Siya kundi ang sukat. Mani po diti reserva. Ino ti panganak ka rin iti tolls mo. Sinalutsun na. Binayibuyak manong nemi nga sinuktan ni Marlon ti kuma ti kotse. Anong nemi? Kasla, habain naklaon na nga nagpatrabaho kang kuha na takas taon ni Mati. Panagaruit ti lingit na. Naguyos pa hid din atas taon ni lingit tibado. Sila tibado na. Pasensya ka na. Diyan kami kaya itulog malsit na tibado. Kastaon na lingit mo. Kastoya kami na. Alisto ang naglingit. Nagaroon na noon. At trabaho kastoy. Kumusta naman ito pa basketball mo? Di ka kumasimurag para iti PBA. Na pagpatinggan na. Napadasag mo iti nagpa-audition. Siguro saan ko nga kasat. Still, nagpas basketballak. Nalingak pa lang, short track pa lang. Iti pagkasaraak, at shortboard sa diyan. Mabaling nga siya kung timang punas tilingat mo. Sigawan. Ni Miss Baknang sila. Punasan na tilingat tigas kanyang lahing. Man, kababay mo. Sanin, kahit na tayo. Mayatin. Bigyan man ak Marlon. Baka ragsakit tumulong. Ang loga mo, motorsiklo pa lang eh. Amam, awan, apay. Di mo kaming gayat nga, patgan di offer ko. Di panag-data. Siyakon di mangawis ka ka. Kas panagyaman ko, ito panang tulong mo kanya. Ibatan pa lang di motorsiklo, agkalugan tan dito kotsek. Di, idagasnak pa lang ti kaserak. Tapay, inagsukat, nakababay mo ita. O sige, ken siya akong tag-drive. Nakababay no si kapit agbaling na driver ko. Okay, let's go. Kinanak man ng name. Diyan ka mawatan direct nak. Kayat ko iso na.
Kasking kuha na ti kayat ko. Maguri ka. Malagip ko ni daddy. Di ba kasla, kastaman ti kasasad ni daddy. Nagbaling working student. Aging ka na mamunta ni mami. Nga ni mami, arig na isot ng tulong kang kuha na tapno na iturmpos na ti kurson ni daddy. Ay, sa balimot ni Marlon, gawata nakaturpos mo 10. Sa bali ni daddy, sa bali ni Marlon, numapay nagkapudang ang padpada ti nababanga sa ti panagbiag. Ganun ko tinakam kumanong. Inoro-ore ko nakasukat suna. Kagangay lang manong na may pagkasaraan. Nakakaasimin. Siguro agad hanto nagkaseran no spagarigan to masensupay. Yung kasano ko masenso? No gagangay lang yung empleyado. Hindi ba nagkuyog mi manong nemi nakaragsak tirik nakaragsakan na kalaunay aging gangan ay ba open ng kanyak ti amin. At the best friend ko siguro into niyam amukeng ka malasin numet. Padak mo lang ang basketballista. Kadi? Ada plano mi nga mangipot up ti bukod mi nga negosyo. Agkasosyo kami. Kadi? Amam, saan nga kung mensenso no, bani agtali na itak lang empleyado. Diba? Abagan tsak sa rin. Ti potential ng takangak. Amok tag trabaho. Amumit trabaho. Kani pangipot kami matikas ng trabaho babayan ti panagnegosyo mi nga doa. Kaya mi. Siyak kumalaing ko ngam siya kaya ng sisyak eh. Masapol ko ti kaduak. Kaya't mo nga tingin. Noon niya reta nga klase nga negosyo, kanagiti proposal. Knowledge ko kareta, on serve na. Okay. Yung sino nata nga yung amutuhan niya? Bawaling ko ang tawagan? Umay dito eh. Danit na kan na. Danny Fernandez. Kaya't po sa Ready kang kanayin hindi mga asis kanyak. Awan. No saan nga na lang ingso ng mga asis kanyak. Haunak balik nga Barsa. Awang ko haong kumamat nga siya kiti kalalaingan. Siyempre, agdependeretan ko sa laing mati mga siskan ka. Ore kasanot laing mo nga ang dribble, kasanot laing mo ang shoot, naawan tinalay nga mga sisken ka. Inayaban na ito dahil tagang gundawi manong nemi as ano lang tayan na ni Danny. Ay, kumusta ka na karamin ita? Kinamagadlangan niya. Makapagkikita tayo manin, kalbasan ti nga tayo iti universidad nga may mesa. Karibag tam, inaymanak ti kayab ko. My partner, nga siguro, no matungpal ti kalika ko mi. Agbom ti negosyo mi. Mapadasin min tumat ati, sa lang basta agagangay ng empleyado, dakam tumatagbaling nga bus. Ato da kita nagsasalitaan da, manon nemi, indasar da kanyak ti na dumado mga proposal da sek ng kanita nga negosyo. Mauatak mo man. Kay, abay nga yung istorya yung kanyak na gito eh. Baka kayat mo ti mikiya negosyo ka na kami. Mag-invest. Hindi maited ko. Nagbali na ka investor. Kasapulan mi. Siguro, no, damaan namin itakalang investor na magnayon di po mi. Sigurado laki din ang boom na ito yung negosyo mi.
No may awan ti participation ko manong nemi ti dayta nga negosyo digiti agayem. Ngem sinubaybayak ida manong nemi. Aging gangin putakdan na. When intry da manong nemi. Iti basit pa lang puunan. Ngem barbaring dumakkel kat makaladan to tinakkel ng investor. Iti kang kanayon mi panagkuyukuyog manong nemi kani Marlon. Iti panagpropose nan kanyak manong nemi. Saan ko napupuutan? Niso da ito yan. Manong nemi saan nga maitulad kini daddy ko na. Tani daddy idi. Ket na iya ted kang kuana nga 80 dagrigatan na ti kumpanya. Naikamang ni daddy manong nemi iti pamilya da mami nga 80 ti bambannog na. Nga dito siguro ti gapunan no apay nga nakalalisto iti pananglipot na kini mami. Inaramat na lang ni mami tapno bumaknang. Kaya't nangasawin manong nemi adayo nga agpadpada da Marlon kini daddy. Ken sa may sa manong nemi mas kurado kong tirik na. Ken gastamatan. Mamati akmat kang kuha naman. Iso nga. Di napupuutan ngayon aklon ko iso na. Kasta ko ni tiragsak na manong nemi iti pa nangaklon ko kat dito ko narik na ti irot ti arakop na. Dito'y manong nemi nga nariknak ti bara ti kiti agek na. Dito'y nga marik natin isang sangayan nga ragsak nga saan ko pa nga napadasan. Ta italak lang nga gayat. Itaak lang nga agtalek iti may isang lalaki. Akasmat iti panangted na kanyak, iti talek na kanyak manong. Kaya gabot na nagtulagan may idi, kani mami, manon nemi, ngayam amok, ti asinuman nga agbalin nga boyfriend ko. Tinawis ko nga rod, manon nemi, ni Marlon, kat naka-schedule, ti panangyam amok kang kuhana. May nag-dinner, manon nemi ni Marlon, dito'y balay. Mariknak manong nemi nga nasadag na dagos tirik na ni mami kang kuana. Nang rona iti pagsalitaan dan ti may panggap iti business da. Itinek kang kami ti kundaway nga nagsalita kay ni mami kabayatan nga dapala ni Marlon. Mami? Yes, yeah. Nagpanag ko na yun. Sagbay kumaang ay nakulod mo. Ito inyam amo pa lang mo na kanya. Tapay mami, saka din nga okay ka na kayo? Okay ka niya, awan problema. Na naruna, kata nagrigatan na nga nangipod-optimize ang negosyo. Ikalikagom na itati, panagduras dati nga negosyo. May isang nga businessman suna, ti utek na. Sana kasakay ni daddy. Mami naman, dakay tinangging palagi po, sanga siya. Awampulos ngamin tinagrigatan ni daddy. Kasla na ipasango, na ipasubok ang kuana. Nga kinanalatan. Amam, no pagrigatan tayo ni aman nga, sa grapem. Nakaragragsak kamang sa grap. Ngam among ilalain. Di na damdamahan ka na kayo, no okay ka na kayo. Okay, so na. No problem. Ken okay ak pa yung agimbes. Ha? Tulungak ita nga gayam. Yan tangi, aumat po ako. Agabot ag-interestment, ti kwartang itid ko kalakwada. Being the, may saka na kita agimbes, kada nga negosyo. Awan nga rin problema na kasta. Awan di problema iha. And good luck ka. Ikoro ka talaga nga na ikari nga nagasgas at kakimsyak. Kat sabi ko nga, tasan kang may tulad kanya kanak. Sabi ko nga.
Timolo nga rod manong nemi ni Mami tinegosyo da Marlon Kenedani. Karanyan manong nemi takal pasalayang ti happier. Makita mo nga timuras manong nemi tinegosyo da. Naging ga manong nemi enjoy na mismo kanyak. Nagproposan kanyak manong nemi ni Marlon. Will you marry me? Marlon. At daturid ko itan na mag-enjoy kang katikalaysa. Yapata, nag-boom tinegosyo mi. Kinitani. Managlagsakan mo't ni Mamim. Agsibuta, siyempre, monthly mat, namitit kang kuhanat, ti panakabagi na. Ano kas kasanulaing, baga kayat na pa nga nayunan ti imbes na itinegosyo mi, at nagastag at adad na pa nga dumurduras. Gapo iti dayta, sana kung nagkaskasera. Gapo tam, dan bukod mo balay. Adan to may bukod na nga balay. Diyan patakdar ko balay, para kada kami nagkakapsat. Saan tumat sumina, adi kita edad dumapay kakapsat ko no, adan tumatin pamilyada. Kahit ko ang tulungan, di kita kakapsat ko. Kahit ita, tama naman na mga problema na matulungan kita, kahit kumatentag pamilya. Will you marry? Yeah. Yes. Ang iman niya. Urayan pa ilan ni Mami ng desisyon. Matakas ta. Isak ba nga awatek ti Jayam? Kasapal nga tapay ni Mami. Kung naktupin namin kayo, urayan pa ilan ni Mami ng desisyon. No. Kasapal nga at nakaduwak. Ni Mami ti kaduwak. Mga accept iti Jayam. Yes, kung naasigod ni Mami. Kasi na ko nakang kaiha. Awanan ti sa pulang pahay. Kini Marlon. Nakagasgasat ka rin siya. Imagine, at bukod na kumpanya. Ni Daddy mi dikat naisagpaw lang. Tila babawik na amok lang makasjay. Saan mi ko mga nagan nga duwa. Titawid ko. Na negosyo, uno kumpanya. Kadalulo kinilulam. Awanan ti pagkunampay. Kini Marlon. Gabot at bukod na nga negosyo. Saan nga makinegosyo, di tawidam kanyak. Agdiferensya. Amok, Mami. Agdiferensya. Kahit nasawan, saan tangag padpada tigasan. Tintad yung atalik, kani Daddy, dinadahil na. Kad ititad kumat nga talik, kani Marlon. Di nanto dadailen. Gabot na kami, iti na ikari, iti tunggal may sa till death do us part, Mami. Till death do us part, kunak ba nung nemi, agsipod tayo di maangayon ti seremonya ti kalay sami. Kaslasan nga agdum na, agdiso ti sakak manong nemi ti carpet, kabayatan nga, agmarmarcha kami manong nemi, kani Marlon nga dumano nito sangwanan, tinadaeg nga altar. Nakaragragsakak. Uri ni Mami, naragsak mo ti Marlon. Naragsak pati digiti saksi manong nemi iti day takalesa. So nga konak idin manong. Agduma kami kani Mami ti gasat. Kapatata kami kani Marlon. Iti agdan na, agtakta ko na iti itong palbiyag. Nagkikabalay nga rod manon nemi ni Marlon iti balay mi kas nagtutulagan mi. Sumrek isuna iti kopisina na iti bukod na kumpanya isuda kini Marlon ay isuda kini Danny. Iti tasyak manon nemi kahit iti dati met lang nga trabaho. At syempre kung nakanyak ni Agnes nakaragragsak ka.
Uy, siya ako di karagsak nga talaga. O gayam, kumusta kayo matin gini live-in partner mo? Hmm? Abay, pinagbisuot ka. Awan kami. Ana, nagsina kami. Sino nag-giveaway, nag-give up. So na, awang kanuan niya, kanyak, di talaga sapsapulin na. Nakasapul iti sa bali. Uhin manong nemi awanin ti sapulek pa iti kanaragsak mi ti asawa. Naalala ilo. No sumangpet manong nemi arakopan nagtinakairot. Kumusta na ito sweetheart ko nagmalmalem? Hanakot marikan ng trabaho. Amo mo din. Sige ngay. Well, gas gagangay iti boss. No, the problema, dakam kinidani siyempre ti ag problema. Okay. Awan ti problema ti negosyo mi. Umas asenso, dumordor as. Umadadumat ti John account ta. Namang tuornong ti John account ta, di ba? Kamusta naman di kiti kakapsat mo? Awan ang problema ka nakwada. Naitad kon, ti pagrebagak kas kapsat da. Nagasad da, tanadaan ta nakaskeng ka. Working student, itata. Aking kuka ti may isang naasenso nga kumpanya. Hoy, naramit ko ti amin. Rinagpat ko, ti harapap ko. Amom, no talagang ipamuti amin na riknam. Usarem ti pigsam, sirib, kanda dumapay nga talentong yung tinapis ka. Maragpat mo. Yung sa mo lipatan din nagkapuam, sweetheart. Talagang saan ko malipatan. No, dahil naglalalo, kantagbaling ka mga siya at natungkong kinitani ka na kiti empleyado mi. Kumusta mo din, Dani? Ipagpamilya? Nadamat asawa na, imuno nang siya. Kadi, adapay na may isang anak na, umapawala nga rod. Di ko garamid ta. Halos taon garamid ta nga doa, siyempre. Agagawa nung naming ang taon, iti ragsak ko, iti mapanagnig nga 2 months, iti sikog kon, kung naklan delay, idi, talaga, positive man. At adaman ang tiragsak di asawak, manong nami, iti pakamukeng kuha na nga dananak mi. Ore pa ni mami, manong nami, at kastaw ni ragsak na, at dadton apo ko na. Awanin ti sa pulak pa, kang kuha na manong. At ang tagadi gondaway, ipasyar na, aktipisina na, iya maamuna ka rin iti empleyado da. Sa tasalutsudan, ma'am, doon ka ano man nga, umay ka, dito ka nagtrabaho, tulogam ni sir. Siguro saan to mapasamak na ita. Apay ma'am, kas na kita kasawag tinulong da. Adamat ni Dani, iso da itak tinulong. Adamat bukod ko tumat nga kumpanya no kas pagaring tagretiro ni mami. Disagkasakam to kaniya marnon iti kumpanya. Gusto gayam, pero miya, kapakpak nang kayo. Saan nga dito pagkakitaan?
Agiga manong naming nga dimtengan ti panagbakasyon ko. Tay kalkalikago mo unay dito ay siyempre ti asawa. Aglibikan, sweetheart. Tapno, masikaso nga na yung bag ni baby ti tiyan mo. Babae tayo niya. Yeah. Resulta ti ultrasound, babae. Junior ko mga sigod. Di pa sa runuan tatado agos. Tabnada junior. Barbara nga. Dati sumarunong itong anak takit lalaki. Tapno duhalaeng. Ngayon na babaeng tumanen, agoret at lalaki. Ngayon na babaeng tumanen, agoret at lalaki. Kaya ka sa runaon lalaki. Hindi, adalan tulat na, imposible. Kasano nung dumaan nung timay ka dusyan na. Maganakak ti 12, sa nga dusyan na tulat at lalaki. Imposible. Sakbay nga naganakak manon nemi pipasyarak manen iti pisina. Iti negosyo manon nemi ti asawak. Wen, kahit nakapipinas manon nemi tanyayas ti amin. Wari ni Dani manon nemi kasusyo na talagang okay da. Kapintas iti pa nagkasusyo da. Aginggang impas kon manon nemi ti anak ko, anak mi nga iso da ito'y ni Jennifer. Jennifer manunemi tinted ni Mami. Okay mat kada kami kini Marlon. Saan kami nga nagkidkid pa. No ni Mami manunemi tinagtid ng tidkang kuwana itinagan ti apo ko na. Iti pa ng tagibig kini Jenny manunemi almost 3 months. Nasana ka rin primuat. Adaklat ti tuoneg, ti arobayan ti balay, nosta nga ipainit ko ni Jenny. Rumuarak laing manunemi no kasta nga mapanak mapagkamsumok na iti asimbaan. Nagbalinmat manunemi nga busy ti asawak iti pisina. Tadadig yung daway nga tumawag iso nga maladaw nga gawin. Kadkalpasan ti 3 nga bulan manunemi inyarasaas ko kinuan. Sweetheart? Di ba kahit mo ti madan ti lalaking anak? Yeah. Kahit ko. Mabalinin. Mabalinin? Di ba yung magakang ka? Gaguni ak tulatan ng mabalinin? Akaramit na karatan ti atin ni Jenny. Kahit dito'y kumanin manunemi nga narik na dagiti irut ti arakop ti asawa. Dito'y kumanin nga narik na ti bara dagiti agek na. Dito'y kumanin nga narik na manunemi nga nasagrap ti bagus gustuhak nga lailo na kaniya. Inagpadpada para kay tayok mitiragsak. Iti pa nakaparnuay dagiti asog kanaring-eng nga gubuhay iti nagpaido mga imnas nga abokayen manunemi da arakop kinagek. Ada dagiti gondahoy nga magustuwak manunemi nga sumangpet ti asawak. Ada dapat kit muna nga sapulan na manunemi ni Jenny ket no ni Mami ti mga aywan mapanadanon ni sadyay sublaten namat nga iwanan nga ayaman. Kami din manunemi tadain naman nga bulan ni Jenny. Tindrogi, idi ni Marlon, idi tatalon nga bulan ni Jenny, nga masapa nga sumangpet, nga ayaman na ni Jenny, sakam tumat agay ayam iti karabian na wano ti tiyempo na nga agaramit kanto ti adi ni Jenny. Insardeng manunemi ni Marlon. Iti saludsudek. I'm sorry, sweetheart. Nagkaroon ti ba problema ti negosyo. So kakakaasi kami kini Dani nga
magsulsulbar iti problema. Kadi, nga akong pagdanagan. Siguro, a few months, okay itong ti operasyon. So, akong pagdanagan. Pasensya ka na. No, naman na iti pagkurkurang aking ka. Hindi ta pa nakaaramid. Ti may kadwang anak ta. Dumtang tulat ta. Dumtang tulat ta rin ta. Gabot takas ta ti bagbaga ti asawak manong nemi saan kong dinagdagpay kan adala tamat ti gondawin nga tawagak. Di ka pa agawid. Madamdaman ton. Madandanagan ang karod no api nga kastoy man nga di ka masapsapang agawid. Awan sa baling aramidak no sa nga tinegosyo. Kung nakamating ka nga, siguro may sapay nga bulan. Maayos ton di amin. Sige. Agananos ka, sweetheart, ha? Ora ito nagsubli ka matin ng trabaho hanggang matagtakan. Daniyaya ni Jenny. Kuna ni mami nga sardengin ta isot mga sikaso kay ni Jenny. Ngam kunak. Jakayat nga mabaybayan na tinegosyo. Hindi siya di mga sikaso tinegosyo. Sana kas karina eh. Adamat panakakontrata kiti kumpanya nga pagigana kita. Sa bagay. O sige, mawata ka si Tart. Agad anad ka lang. Kalbasan di talo nga bulan manon nemi. Yan, nagsubli ti dati manon nemi kinalailo ti asawak. Si Magpet. Siya tegloto. Apay, ada ko sinera. Kahit ko nga lutuan, yung paborito nga luto ka para kayo. Nabayagan nga Jack nagluto para kayo kaswira na. Kinuorin ni Mami. Gusto na tilotok, di ba? Oy, naisaksangay nila. Kahit ko nga abrutin, kahit ko nga abrutin, kahit ko makabrut ka, kahit ko nga sulnitan, di man nga bulang nga nagkurang kay kaswida. Paiso? Di ba? Gabot abisiak, ni kasjay. Oras yung sulbaran di problema, tignan negosyo yo. Abing sinay ka. Kawan. Baliwan na ito pagsalitaan nito. Basta, aramidek, sulnitak di kita kurang ka, kada kayo nga gina. Pati ni Mami, manunay mikat mas daw. Isa nga ni tati asawa ma. Nagproblema ka ini, kapag kaslasan na ka mga asikaso. Ngita, sobramat tiba ng asikaso na kagan. Pati siya. Ano naman di ba gusto dati ka ramida na kanya. Sabi hindi ka makauni. Tsaka mo mama. Yung matadagas ka parparik na kanya ka. Ano kung matagas ka parparik na kanya ka? Hindi ka stag ka kinadungo, kinasiyat te asawam. Ito ka no problema siya, hindi ko syuda. Ito na problema, apin nga nga kasta. Hindi ada problema, busy iso na, gani. Baka nasulbaran. Iso nga masango na itan, di agserbikan kada tayo ka ni Jenny nga po ko. Saan ganun pa eh. Hindi tagsarita kami manunay ti asawak pinulotpot ko. Ano nga talaga ti problema? Awan kami kini Dani. Kanya. Traidor, gayam. Anya ni Dani. So nga konak na nagka-problema ti kumpanya. Kapata. Intaray na. Ti almost
80% nga punto ti kumpanya. Sagod nga masarakan suna. Nangupak pa yun ti private detective tapdo pasapul ko rin nga dani. Ngimawan. Marmarpugan ti kumpanya. Kasi nung garo din, kahit ko masolbar. So, patulong ako kumaki ni Mami. Tumulong ko mamanin. Orita, nisublimit lang dati Indian best na. Gabot tayong bagana hindi nga kasapulan na. Isungintin mi. Ngamita kasapulin mo mamanin. Tikas kagkuha ng impostor. Sige, kasalita ta ni Mami. Yan dahil kita, awa matisaan kayong kuha na. Sumit lagay makastoy. At tapay lagay problema damanong. Gabot ta. Kasapulan naman ang tikwarta. Pinatas ko man naming and dial the number ni Danny. Tapos sa lutsudak ko manupod mo. Saan ko makontak? Inulit-ulit ko. Hindi sa lutsudan ti asawak man naming nisunod tatawagan. Ni Danny. Kasano nga matawagan? Kat pati siya, kanya ka matawagan ni Suna. Abay ka tawagan ni Danny. Awang ganito pa nagtalek mo kanyan? Hanggang ka di mamati ti problema? Nga linukunak na dyan nga Danny? Kasta talaga di best friend. Agbalinda nga worst enemy. Tsak pagoro pala kastoy, maarami ni Danny kanyak ti kastoy. Napya kumamang di 50% laeng tintaray na. At ado nga amang. So nga sangko sardingan da di ayop da di. Palungsot ko iti pagbalunan. Naalukoy manunemi ni Mami yes ko na nasigod. Kadintad na no anyaman ti manu akasapulan ti asawak manong. Aging ka nga nasulbar ti problema kad bimangon na malbaliw ti kumpanya. Ti makadagas manong. Intultuloy madlata ti asawak manong nemi iti maladlado nga gawid. Inaramid lang na gayam ti kasjay kayat na lang maalukoy ni Mami nga mangted ka sa pulan na. Panangay ayon na lang kada kami manon nemi ti kasjay nga kinasiyat na. Aging ka manon nemi nga nagring ti cellphone ko saan nga nakapunbok. Sinong bata? Hello? Hello? Carmelita. Sino tayo? Siya ni Danny. Ayop ka, Danny! Kasi tinarabid mo ti asawak. Ayop ka! Babaling ka din nagsalita ta. Kaya nagsasalita ta. Iti sangon-sango. Tapno yung bagakeng katipod, no? Ano takit mo sa akin? Amok. Nga dadangan ni Marlon ti Batchem ng mitisyak. Saga mo ba palaw? Ngam kahit kung ipakita kang kadag iti pamanagdag. Noan niya talaga at kinapod no. Mabaling ka di? Nutoy. Imbagana. Napanak. Danny. Husga anak. Kalpasan nga. Ipakitak kang ka. Ti amin. Dagit ebidensya. Anda iti deto nga laptop. Palubos na lang ang mga open. Kaya mangipabuyakan ka. Dagit ebidensya. Linoktan naman. Idi makitak nga. Ti video nga inarakop ti asawak kenti.
Sinda nga babae. Di sekretarya na. Dakit yung ayop. Pinagbaligtad ni Marlon ti amin. Siyak timbagana nga nangitaray ti kwarta. Ngam nakalawlawag isunat na ngaramit ti amin. Inted na ti amin nakasapulan ti sekretarya na. Imbalayan na. Nagarbo nangina nga kotse. Inted na pa iti kita kasapulan dagiti kakapsat na. Kunak man no niya. Di ba sikat na recommender kayong kuwana tinagbaling ang sekretarya at asawa? Wen. Kabutas deg ng kabagyak. Numtsak pagarupen nga nagkarelasyon na ganito ha. No apay nga kabagyak, tinted ko nga sekretariat gayem ko. Tabarbaran ko nak no saan nga gundawayan. Iti pa nagkahiming arod. Yung tsak may kiti mapapalaw ni Marlon, tagkasapulan met kabagyak. Si kakadilangan tumakamu nga masenso. Kung nati kabagyak nga ni Mimi, nga nagbaling ang sekretarian. Nga nagkarelasyon da. At dan bukod da nga walay, iso da ito eh. Kan kita ni Mimi, ti latest nga ladawad na. Nasikok. Dahil ti ayop. Agpapada na. Inted ko amin kang kuwana ti talek. Kapot na mamati ak tinagbaligan na pudno. Inapudno na kanya. Papada kayo. Saan kami nagpapada? Tinagbali na ka na pudno ti asawak. Kaya nagbalimbat ka na pudno kanyak ti asawak. Siguro mamati ka. Gabo ka na gito yung ebidensya. Kasapulak na gito yung ebidensya. Ikang kay di kopya. Maaramat na ita ng ebidensya. Iti korte. Paibalot ko na gito animal. Paibalot ko na gito animal. Tinawagak man ang name ti asawa kalpasan ti amin. Ayop ka, Marlon. Armelita, amukon ti kinapod no. Ayop ka. See you in court. Palungsod ko iti pagbaludan. Kaduam ti kamalalam. Tiyak kabaylan? Awan ebidensyak. At da amin kanyak ti ebidensya. Ngayon ted ni Dani kanyak. Pinagbaligtad mo nga ni Dani tinang itarahid ti puunan nyo ng sikang magayam inted mo iti dayta nga babaem ayop ka nakarkaro ko pa'y gayam ng ti amak. Dede yuman ko na ito nga banag kani mami manunaymi. Kani di makita na iti ebidensya. Nagsakit ti inak. Akas man ti ba nagsangit ko kit na ginaragop kami. Apay nga nagbaling kasto iti gasat nga ginanak. At nagkurkurangan ta ti bata ka tao. Apay. Mami, naikari siguro kastoy. Mayat ta manunusan. Nagbidot ta iti napili nga lalaki nga nangitalkan ti amin. Nagbidot ta iti lalaki nga inted ta iti talek. Ipatuloy mo ka di. Ngayon iti darom kontra kadakwa niya. Wen, mami. Kasanan ti anak mo. Ano iti kay tuwa sa wen?
Indun dumakil ni Jenny. Kat saludsudan ng tuking ka, sa didot ayan ti amana. Anyan to ti bagam. Hindi ka rin kayo itong haramida. Isina. Kasta kadilatan. Kasta kadilatan, mami. Mabaling ko kumawat nga ramitan kinidahatim ti kasya ini. Nga idarom ko ida. Nga awan ko mati. Pakibiyangan na. Edi pa nakibingay na. Iti sanikwa. Nga nainagan ka na kami. Yung pagpagapok kang kaya. No, yung pabalod ko kumati amam. Anya ti marignam. Nga si kakit si pabalod ti amana. Nga tinang pabalod kat ti inam. Nga mo mariglanga kasi siya ti mapasamag ka na kwada. Di kiti manglilipot. Di kiti ayaw. Kastamat idi ti mariknak idi kapungpung tutak. Ingamit ita, naamiris ko ti amin. Saan ko nga, intulay ti pagkat ko. Kapata saan nga naragsak kanyak ni Danim. Pinabus uya kon. No sa dinutayan ti ragsak na. Yan dakay nga nadakamat iti sidong ko. Awamat ti pamabalaw nga nauray ko keng ka. Tanaawatan met. May saka man saksi, karagit na pasamak. Tilang pag numaam ita, kadawang pa'y nakip ni Jenny. Mami, padasam. Padasam nga. Isak lang ida. Yung sakbay yung saklang mo ida, mapasublik pa eh. Tiya, ininibes ko kanakwada. Kanawang matibibiyang da. Iti tawid mo sa niko ha. Tanay nagamot pala kanya. So nagasgas ka pala kami siya kanak. Idi ni Dadim na isagpaw. Nakipag-tawid. Kada kiti natawid ko nga sa niko. Linukunak na nga din, at apay bingay na, tinaikari ko mga paralaing kanyak. Tanya nga ron. Dimbag kini Marlon, tadabukod na nga negosyo. Nga nainagan laking kwa na. Kan saan ba't nga may iram nga nainagan, isuna ti negosyo ta. Tadamat pala kanyak tinagan, nainagan pa lang. Diyak pa panawid kanya. Mami, tinas kinita anak, sagay sa tate anak, awaten tantigasat tangag patpada. No pa imbagag keng kaidi nga dinaktultuladen. Nga maaping ang tinulad na. Amo ko mga rotbat, nga kasi ito pagtungpalan, tirek na, ni Marlon kanya. Amo ko mga rotbat nga nasurisok, iti may isang babae. Nagkaro tinarabid na, imbalayan na. Hindi natin amin na kahit na dyan nga babae. Nairaman pa ti pamilya na dyan nga babae. Sobra. Iso nga alaik kang kuha nga ibabawi ti invest ko nga naudi nga kwarta. Tano maitad nan, bahalan ni Sona. Marpuog nagtultuloyin. Agparparintumeng ton ngagbababawi na dyan nga Marlon. Pupuutem ti ko na. Ganagpay sumanong nimi. Saan kong endaro manong nimi ti asawak ngam naaramid ti legal separation. Awa matinasken nga pagbingayan mi iti kumpanya na at sa anak ba't nga nairaman sa dyan naman pa'y legal kumamit nga gasawa kami nga dumawat at kumamit
ang anyapik nga ti dawate kaditi ta maisublin manon name ti ininvest inutang ni Marlon tapno maalangon laeng ti kumpanyada insublinan kini mami aw matin sa bali ang pangalan na narpuog matin mabalimet kadagiti invest na inti babae na ti balay ti lugan kanda dumapay yan bayamon ko na iti namin pinsanan manon nami nga nagsinan ti dalan mi. Nasakit tinaramid mo, Marlon. Yaman mo, makarma ka. Napasamak pa din ti panakarmam. Awanin ni kusyon. Agdan nagkamamirmiraot, laksid. No, ilakom na iti ininvest mo iti babaim. Awang peti karbingam iti anak ko. Kas iting kadeng, iti kasuratan. Tandang tumatan anak mo, putot mo iti babaim. Hagyaman katasang kang isaklang, tapabalod ka kuma, iti kaado, iti ebidensyang igikamat. Carmelita. Apay, agpakawan ka? Nagpakawan ka, sige, papakawanan ka. Nga mamok, nga samong ibaga, nga isinam ni Mimi, kanagsubli ka kanya. Kapot na nagbalin nga napatpatig ni Mimi, siyak sang gani. Kinura ibagamita nga napatpatig kami nga ginang imisuda. Awanan pasit mo iti pusok. Sanggo sakitan, dito nga panagsina ti dalanta. Malagsaka na kiti narasapa nga namuwak ti kinasasinom. No mapagpadpada kami ti kasat nga gina. At least, nasapat ti panakamok ti kinaulik mo. Malagsaka na no makita ka nga agkaradap to itinigan. Takas ka. Nadakdakas ka manan ng kadagiti nadakasunay. I'm sorry, okay? I'm sorry ko na, okay, sa papakawanan ka. Ngayon na umay kanto agparinto, mga sanguan, nagtapno, pagpakaasi, agsubli ka. Saan kanton nga maawat pa, Marlon? Gabotawan ton, ti panagtalek ko ka. Kalpasan nginted ko king katitalek, ngam dinadael mo, dinto nagsubli titalek ko king ka. Goodbye. Manong nimi alistok lang in luliwag ti amin. Pido makailan ni Jenny manong naming at salutsudan nan ti amana. Saan ko hindi bakang kuana? Ladawan timpakita. No kaya't mo nga makita ko na keng kuana, mabalim mo itong sapulin nga tawagak manong nami. Tapno lang kita da nga agama. Saan naman takalikagoman nga kuna nga makita. Umanayan nga makikita na dyan ladawan manong. Aging ka nga, dapat patsur ti panunot na, ano nemi, kita inlawlawag ko nga kuwana ti amin. Maawatan naman. Nagpadpada kami ti kasat iti anak ko. Akas ti ba nagpadpada mi ti kasat kini mami. Indalaka ni mami, ano nemi, ti negosyo. Gapot na kayat nantagin na. Kahit nilaing ang Jenny, ti pang ag-concentrate kang kuwanan. Sana nakasapulan pa iti yaya, no di kat nilatan mami manong, ti mangkuyog kang kuwanan, mapaniskwela, orayan na, sa tantuyog nga gawid, umanayan nga liwliwan ti apu ko na, ti anak ko, nga makaitad na ti liwliwan. Kahit siya akong tinangasikaso, manong name ti tawid ko, negosyo, kang kuwanan. Adaman di kati gondawi, manong name nga sa nga maliklikan, nga makitak ni daddy. Daddy? Oo, kumusta ka niya? Dahil nga dad, di ka kapsat ko. Oo, matinagbaling ang problema mi.
damag ko. Ganoon niya tinaramid ko kada kayo. Kastama tinaramid ti asawang ken ka. Ang garo daddy. Gasat niya talaga. At least, naragsak kami kini mami. Are you sure nga naragsak kayo? Yes, Dad. Naragsak kami. Nga mawanan. Itad mi pahingap. Talik iti asinuman. Nga mga paidi awang kayo na dumantagararam kini mami. Nga sana nga kinayan. Ora kanya kita, Dad. Nga mawangkas iti lalaki iti pamilya. Sa amin nakasapulan ti lalaki, Dad. Umanay ni Jenny. Nung lalaki, adaman tingin tayo sa kakwardyad ta, kada. No, adre tayo kasapulan mi nga aramidan ko ang pagkatong nasaan nga kabaylan ti babae, kit lalaki at mga rado. Adaman ta houseboy mi. I'm so sorry. Para tayo niya, Dad. Saan nga na kami nagtuloy ka ni Mami. Kapatakas tayo nga lalaki. Sa bagay ang samit ng iso amin. Awag ka din at talagan, di kaya't mo pa yung panagpadas, kas pagalikan, sanitan. Maminsahak lang agtalik. Maminsan kami lang agkayat kani Mami. Okay. No, at problema kas pagalikan niya. Amo met contact number ko. Yes, Dad, agyaw anak. Kastamit, no, da problema yo. No naman nyo makatulong kami kini Mami, tumawag ka lang ka na kami. Tinaudi manunay nga naamuak kini Marlon manunay nagbalinan manen nga gagangay laing empleyado. Ininto, tanidani manunay iso tinakapasubli ti dati nga klase ti negosyo da iti kayem na. At tigiti kong daw yung nga tawagan na, kumusta kan? Stoy. At recommender ko kayong kagagbalik nga kasukat ni Marlon. Ano yun, tsaka yatin talaga. Kahit kumusta kayo, ito pamilya. Well, naragsak kami. Nagasgasat kangim siya. Kaya nagasgasat kangim ni Marlon nga best friend mo. Kung nga ron, kumusta damat ang ni Mimi? Pawandahan. Nainagan amin kini Mimi na intid na idi ta pinagturay ni Mimi ti kalintigan na kadigitaya sa nikwa ngayon pundar ni Marlon nga nagkapoy ti kumpanyami. Awan din aramin na. Isong edi pinapanawan ni Mimi sunay di balay nga nainagan kini Mimi. Awan naramidan na. Nagkakaasimat. Nakarma iso na. Kanto kas maganda kang tagsublikan ka. No way. Sanggon nga kan pa iti gundaway. Uri kaguradak na kati viewers kas pagalikan tagsubli ko man ni Marlon nga may agparintumang isang wanak nga give me another chance ko na jak awaten. O marahin ko. Jakon kayat pa ngitid kang kuha ti talek. Gapot na jakon kayat pa iti masaktan. Awanan ti panagtaleg ko kenkuan. Ngem saan man apulos ngem imay manong. Ore kumalang timang sarungkar kini Jenny. Jak tula mo manong. No dumteng to data. Kas pagarigan. No dumteng tumang kas pagarigan nilaing Jenny. Iso lang ta antakarbegan na kenkuana. Wen. Antakarbegan na kini Jenny. Kini Jenny jak tumataparitan kenkuana. Iso na. Nga mangbigbig iti amana. Nung as pagarigan na mapasamak tumanday na. Ito nga rod, parang na iti pagkasalita, kalagyaman naklauna iti anus mo nga nang ibasa. At sabi ko man, tadamat ni bati nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padag nga libungag ka nagbuya. More power to your program and God bless. Tuyag yaman nga pagaya mo, Carmelita. Thank you very much kada kaya sa kapala.